le vase. Mon marteau lourd sonnait dans l'air léger. Je voyais la rivière et le verger, la prairie jusqu'au bois, sous le ciel plus bleu d'heure en heure, puis rose et mauve au crépuscule. Alors je me levais tout droit et m'y tirais heureux de la tâche des heures, gourde maître accroupi de l'aube au crépuscule, devant le bloc de marbre où je taillais les pans, du vase fruste encore comme mon marteau pesant, rythmant le matin clair et la bonne journée, heurtait, joyeux d'être sonore en l'air léger. Le vase naissait dans la pierre façonnée. Svelte et pur, il avait grandi, informe encore en sa sveltesse. Et j'attendis, les mains oisives et inquiètes, pendant des jours, tournant la tête, à gauche, à droite, au moindre bruit, sans plus polir la panse ou lever le marteau. L'eau coulait de la fontaine comme haletante. Dans le silence, j'entendais, un à un, aux arbres du verger, les fruits tombés de branche en branche. Je respirais un parfum messager, de fleurs lointaines sur le vent. Souvent, je croyais qu'on avait parlé bas. Et un jour que je rêvais, ne dormant pas, j'entendis par-delà les prés et la rivière chanter des flûtes. Un jour encore, entre les feuilles d'ocre et d'or, du bois, je vis, avec ses jambes de poils jaunes, danser un faune. Je l'aperçus aussi, une autre fois, sortir du bois, le long de la route et s'asseoir sur une borne pour prendre un papillon à l'une de ses cornes. Une autre fois, un centaure passe à la rivière à la nage. L'eau ruisselait sur sa peau d'homme et son pelage. Il s'avança de quelques pas dans les roseaux, flaira le vent, hennit, repasse à l'eau. Le lendemain, j'ai vu l'ongle de ses sabots marqué dans l'herbe. Des femmes nues passèrent en portant des paniers et des gerbes, très loin, tout au bout de la plaine. Un matin, j'en trouvai trois à la fontaine, dont l'une me parla. Elle était nue. Elle me dit, sculpte la pierre, selon la forme de mon corps en tes pensées, et fais sourire au bloc ma face claire. Écoute autour de toi les heures danser, par mes sœurs dont la ronde se renoue, entrelacée, et tourne et chante et se dénoue. Et je sentis sa bouche tiède sur ma joue. Alors le verger vaste et le bois et la plaine tressaillirent d'un bruit étrange, et la fontaine coula plus vive avec un rire dans ses eaux. Les trois nymphes debout auprès des trois roseaux se prirent par la main et dansèrent. Du bois, les fondereaux sortaient par troupes, et des voix chantèrent par-delà les arbres du verger, avec des flûtes en éveil dans l'air léger. La terre retentit du galop des centaures, il en venait du fond de l'horizon sonore. Mais l'on voyait, assis sur la croupe qui rue, tenant des tirses tors et des outres ventrus, des satyres boiteux et piqués par des abeilles. Et les bouches de crin et les lèvres vermeilles se baisaient, et la ronde immense et frénétique, sabots lourds, pieds légers, toisons, croupe, tunique, tournait éperdument autour de moi qui, grave, au passage, sculptait au flanc gonflé du vase, le tourbillonnement des forces de la vie. Du parfum exhalé de la terre mûrie, une ivresse montait à travers mes pensées, et dans l'odeur des fruits et des grappes pressées, dans le choc des sabots et l'heure des talons, en de fauves odeurs de bouc et d'étalons, sous le vent de la ronde et la grêle des rires, au marbre je taillais ce que j'entendais bruire. Et parmi la chair chaude et les effluves tièdes, hennissement du mufle au murmure des lèvres, je sentais sur mes mains, amoureux ou farouche, des souffles de naseaux ou des baisers de bouche. Le crépuscule vint et je tournai la tête.
Mon ivresse était morte avec la tâche faite. Et sur son socle enfin, du pied jusqu'aux anses, le grand vase se dressait nu dans le silence. Et, sculpté en spirale à son marbre vivant, la ronde dispersée dont un faible vent apportait dans l'écho la rumeur disparue, tournait avec ses boucs, ses dieux, ses femmes nues, ses centaures cabrés, ses fonds adroits, silencieusement autour de la paroi, tandis que, seul, parmi, à jamais la nuit sombre, je maudissais l'aurore et je pleurais vers l'ombre. Va-t'en, muse. Recule et retire ta main. Car le cheval nourri de laurier et de forain refuse et se dérobe à ta chère caresse, qui flatte ses naseaux humides et qui tresse sa crinière de cils où tu nattes des roses. Le monstre ailé velu d'or pâle et d'argent rose s'est cabré tout à coup et son sabot d'agate a déchiré le bas de ta robe écarlate. Et vers l'aube indécise où l'aurore sourit, il part, laissant les douces mains qui l'ont nourri. Et le pré bleu semé d'iris et d'asphodèles, où les 9 muses sœurs le faisaient auprès d'elle, brouter le laurier dur et paître l'orge neuve. Il est parti. Le sable et les roseaux du fleuve garderont à jamais sur la tige et la vase la brisure et le saut de ton sabot, Pégase. Le berger de la plaine et le pâtre du mont ont essayé de voir l'éclair de ses bonds fuir les chaînes du roc et le ventre des pierres, et, sans avoir le temps de fermer les paupières, les vendangeurs du tertre et les faucheurs du Val ont vu, mystérieusement, le grand cheval, à leurs yeux éblouis, cabrer son dos ailé. Aurore, tu le vis, et toi, ciel étoilé, s'effarant dans l'azur et hennissant dans l'ombre, emplissant de son cri toute la forêt sombre et farouche, rué au galop vers la mer, brusquement, s'arrêter au bord du sable clair, où le flot déferlé cabre aussi son écume. Mais, tremblant, immobile en son poil d'or qui fume, éclaboussé d'embrun et roux de sueur âcre, éventé doucement de ses ailes de nacre, que l'âpre vent marin gonfle de son haleine, l'enfant né de la mer et des vertes sirènes. Global, toi qui es un vivant et moi qui suis une ombre, parlons-nous d'un bord à l'autre du fleuve sombre dont l'onde coule encore entre nos destinées. Et dis-moi, ce printemps, si les brises sont nées, si le noir cep toujours porte la grappe lourde, si le vin frais à l'outre est tiède dans la gourde, et si les rocs pendent, et si les coqs sonores chantent au crépuscule et chantent à l'aurore, si l'abeille bourdonne et si le cygne est blanc, si le ciel, chaque soir, s'étoile, si le vent penche l'arbre qu'il tord et courbe les blés longs, s'il est tantôt zéphyr et tantôt aquilon, brusque ou sournois, âpre ou léger, tendre ou farouche, mystérieux, soufflant sa force à pleine bouche, ou faible et caressant, trop bas pour que l'entende, le brin d'herbe qui plie ou la feuille qui tremble. Dis-nous, versent-elles encore, nos fontaines, dans leurs bassins rompus, leurs vasques encore pleines?
Le fruit à l'espalier mûrit-il chaque automne? L'année alternative, égale et monotone, fait-elle rire avril à l'écho et répondre à sa voix claire à eau qui sommeille sous l'ombre des arbres hauts d'où tomberont les feuilles mortes? Entend-on les rouets ronfler au seuil des portes et les flûtes chanter au-delà de la haie, si douces que leur chant, heure en heure, est gai, le jour clair qui se lève et le soir las qui tombe? Dis-moi les sources, les vergers et les colombes, et l'amour au-devant des heures bienvenues, qui fait rire au miroir les femmes pour lui nues. Dis-moi les doubles seins et les bouches et toutes les choses qui jadis, là-bas, me furent douces. La chevelure, nuit et soleil, et les hanches, sœurs des lyres d'argent et des amphores blanches, toute la vie éparse et toute la beauté, avec les dieux debout, beaux en leur nudité. Mais je crains, voyageur, hélas, qui vient de vivre, qui reste ainsi sur la suprême rive, taciturne et tenant, pour à bol, à la main, un caillou ramassé aux pierres du chemin, que tu ne saches, à te voir muet et nu, rien de ce qu'en mes jours terrestres j'ai connu. Et que pour toi l'aurore était sans oiseaux, et la treille sans grappe, et l'onde sans roseau, la lèvre sans sourire, et sans baiser la bouche, puisque, sur l'eau funèbre où déjà ton pied touche, tu n'as, pour obtenir ton passage vers l'ombre, qui te parle de l'autre bord du fleuve sombre, ni le bol où s'incruste à jamais dans les reins l'effigie aux yeux clos de quelque grand destin, ou pour fléchir Caron qu'il te faudra prier, ni la divine fleur, ni le divin laurier. L'île, la terre est douce autour de la montagne haute, les chardons de la grève et l'écume des côtes échangent leurs flocons de bourre et de marée. Le socle est au sillon et la barque est ancrée. Le blé déferle à la vague qui se recourbe, et le filet déborde et la corbeille est lourde. La châtaigne est pareille aux pointes de l'oursin, et l'algue chevelue oscille entre des mains invisibles qui la déroulent et la peignent. Et, dans l'eau fabuleuse et glauque où tu te baignes, une sirène bleue émerge du flot vert, et, dans le conque où chante au loin toute la mer, j'entends, rumeur de houle et rumeur de labour, la voix mystérieuse et double de l'amour. Les souhaits. Nous allons tous les deux par des routes amies rejoindre lentement les ombres endormies qui nous ont précédés dans l'aurore ou le soir. Tu portes la colombe et moi le hibou noir, moi la flûte d'argent et toi la flûte d'or. Et je serai déjà lorsque tu ris encore. Et pas à pas et côte à côte, nous mêlons la trace tour à tour de nos doubles talons sur le sable qui cède et la terre qui croule. L'oiseau noir se lamente et l'oiseau blanc recoule. La fontaine où j'ai bu redevient ton miroir, et l'amour à jamais entre nous vient s'asseoir
et j'embrasse sa lèvre et tu baises sa bouche. Le vent passe et frissonne entre les plumes douces, de son aile étoilée et de son aile obscure. Mais par le chemin clair ou par la route dure, il nous mène tous deux, par la main, vers le temps qui fane les étés et vieillit les printemps. Et l'amour qui nourrit jadis sourit encore, à la flûte d'argent comme à la flûte d'or. Et rien n'empêchera la fontaine fidèle de mirer quand nos soirs se pencheront sur elle, parmi ses feuilles d'or et ses feuilles d'argent, et dans son nom d'ampleur que ridera le vent, mystérieux et doux des automnes jaunis, un laurier toujours vert à nos tempes blanchies. Le visiteur, la maison calme avec la clé à la serrure, la table où les fruits doux et la coupe d'eau pure se miraient, côte à côte, en l'ébène profond, les deux chemins qui vont tous deux vers l'horizon, les collines derrière qui l'ont seul la mer, et tout ce qui m'a fait le rire simple et clair de ceux qui n'ont jamais désiré d'autre chose qu'une fontaine bleue entre de hautes roses, qu'une grappe à leur vigne et qu'un soir à leur vie, avec un peu de joie et de mélancolie, et des jours ressemblants, heure à heure, à leur jour. J'ai compris tout cela quand je t'ai vu, amour, entrer dans ma maison où t'attendait mon âme, et mordre les fruits mûrs de ta bouche de femme, et boire l'eau limpide, et t'asseoir, et ployer ta grande aile divine aux pierres du foyer. Fontaine divine, conserve, en souvenir des divines fontaines, ce vase de cristal pareil à leurs eaux veines, où ta bouche jadis a bu gourmande ou chaste, Aritus mêlant son onde à la mer vaste, l'été qui fait dormir et qui donne l'oubli, celle qui sourit à Narcisse pâli, Hippocrène jaillit aux fabuleux sabots, et les autres, parmi les blés ou les roseaux, qui, mélodieuse et pure et glacée, chantent à travers l'ombre au fond de tes pensées. La source se tarit et le roseau s'incline. Conserve, en souvenir des fontaines divines, ce vase de cristal d'où tout au long de fuit, et tu verras encore s'épanouir en lui, fleur à fleur, un bouquet, mystérieusement, que viendront, chaque jour, une à une, à pas lents, en silence, y placer les invisibles heures, filles du temps qui passe et de l'oubli qui pleure, et dont chacune, tour à tour, en tes pensées, frôlant le pavé nu de ses ailes lacées, et portant à la main une fleur bleue ou noire, viendra parfumer l'ombre et fleurir ta mémoire.
Le temps aux ongles durs décharne la beauté, la bouche en se taisant, las d'avoir chanté, garde au coin de son pli la ride de son rire. Le sang caille sa pourpre aux veines du porphyre, et le jour devient cendre, et le ciel devient marbre. La dryade se tord au tronc noueux de l'arbre, la voix claire survit sournoise dans l'écho. L'amphore se fait turne et la maison tombeau, et l'âme en pleurs s'enfuit sans cesse dans le vent, et de ta chair et de ton rire et de ton sang, et du songe léger que fut ta vie éclose, s'envole une colombe et ses feuilles une rose. Le berceau. Je ne t'enverrai pas, mon fils, dans ton berceau, pour que tes jeunes doigts rompent leurs nœuds jumeaux. Les deux serpents, tous deux nés de l'œuf du destin, ni pour tenter, enfant, la force de ta main, ni pour voir s'enrouler à tes bras endormis les écailles d'or clair des monstres ennemis, dont ton réveil rieur eût déjoué la dent. Non, mais je placerai à ton chevet prudent, avec la talonnière et avec la cibise, le subtil caducée où leur ruse s'est prise, où Circe où s'enroula leur double corps flexible, car tu ne seras pas Hercule, ayant pour cible les oiseaux du stymphale, ou l'alais au dur crin, et je veux que ta vie, enfant, et ton destin soient voués au cher Dieu que coiffe le pétase. Que par toi l'autre s'enfle et l'amphore s'évase, et que, par le chemin, sous tes passants cailloux, naisse la douce fleur et tombe le fruit doux, et que, le soir, au coin de la forêt, dans l'ombre, tu t'endormes, non pas au pied du chêne sombre, mais sous le bouleau blanc et le blanc peuplier, et que, lorsqu'à l'autel ton genou doit plier, tu invoques, versant les cratères d'eau pure, non l'Hercule hardi, mais le subtil Mercure. Le départ. Nous partirons. Voici l'aurore et le vent pâle de l'eau baridée l'herbe aux jointures des dalles, où, sur la pierre en feu, gratte et piaffe au dehors, le dur sabot de fer auprès du sabot d'or. Car mon cheval est lourd et le tien est ailé. Peut-être, et les dieux bons, mon secret ont mêlé un destin de déesse à mon sort de mortel. Partons. Le fruit coupé juste encore sur l'autel. L'encens fume à travers les guirlandes encore, quittant le seuil enfin que la porte va clore. Les chiens de porte en porte aboieront sur nos pas, car dans la vie immense, on ne nous connaît pas. Père qu'elle soit, heure à heure, allons-nous à jamais. Le laurier croît, hélas, à l'ombre du cyprès. La route où l'on s'en va ramène d'où l'on vient. Reverrons-nous encore cet enclos ancien, et ces murs blancs et les fenêtres où se pose, jusqu'aux vitres en feu la bouche en sang des roses, et l'âtre où, dans l'espoir de la dernière nuit, la cendre tiède qui d'hier fait aujourd'hui a réchauffé l'adieu de nos deux mains tendues.
Trouverons-nous, un jour, au bout de l'avenue, le clair verger, le doux jardin, les treilles mûres, le cordeau puits qui grince et les clés aux serrures, et les bassins, les grands bassins graves ou jets, dons propitiatoires en portant égorgés, et goutte à goutte vu sur le marbre de l'eau, le coup du cygne blanc saigné sous le couteau. La maison. La maison sur le zoo, pour s'y mirer, se penche. Elle est fleurie. Elle est fragile et toute blanche, sous la vigne obstinée et le lierre fidèle. Le ciel est beau. Les fleurs sont douces. L'hirondelle, nous et des nous autour s'envolent qui s'enchevêtrent. Et dans l'eau singulière, on la voit apparaître, au miroir assombri que sa gaieté traverse. Chauve-souris soudain d'un crépuscule inverse, avec la maison pâle et le ciel terne et sombre, et les deux cygnes blancs au-dessus de leur ombre, qui se reflètent noirs et ne les quittent plus, mystérieux jumeaux l'un à l'autre apparus, semblent, doubles sur l'onde où leur spectre les suit, unir l'heure du jour à l'heure de la nuit. Jour d'automne. Viens, c'est encore un jour qui rôde par la vie, avec sa robe lente et sa face pâlie, avec pour voix l'écho qui emprunte aux fontaines, des rires dans le vent et des larmes lointaines. Il rôde, mauve et rose, et un doigt sur sa bouche. Viens, c'est encore un jour dont l'aurore fut douce, et dont le crépuscule accoude avec son ombre, sa stature de rêve et sa forme de songe, sur la rampe de marbre autour d'une eau qui dort, en ses feuilles de bronze et en ses feuilles d'or. Viens, c'est encore un jour et nous l'avons vécu, heure à heure avec lui, et le soir l'a fait nu, debout avec sa face grave qui larmoie, d'avoir été l'amour, d'avoir été la joie, et se recule peu à peu dans le passé. Et la voix qui s'y tue et le pas effacé s'enfonce, côte à côte, au fond de la mémoire, parmi les feuilles d'or qui sombrent dans l'eau noire. Le revenant regarde vers l'aurore et regarde vers l'ombre, avec sa face claire, avec sa face sombre, le jour énigmatique et double, tour à tour, sanglote vers la mort et sourit à l'amour. Le crépuscule saigne l'aurore aux joies, la tristesse se tient debout devant la joie. Quelqu'un songe tout bas et quelqu'un parle haut, derrière le silence et derrière l'écho. La fontaine qui pleure est une âme qui souffre. Au porche, le vent qui hurle, gronde et s'engouffre, passe en tenant quelqu'un dans l'ombre par la main. Le fleuve se divise en delta. Le chemin bifurque. Et sur le sable frais du sentier jaune, le dur sabot fourché marque le pas du faune. Et la brute qu'il est cache un dieu qu'il se croit. Le feu sommeille au clair silex du caillou froid. Tout est double et toi-même est vivant et fantôme.
l'épidore a fleuri sur la paille du chaume. Comment chacun va-t-il s'apparaître au miroir? Qui sait si ta voix qui chante dans le soir, éloquente et pareille aux grandes voix humaines, quand tu auras bu l'eau des funestes fontaines, ombre errante en la nuit anxieuse à tes pas, frénétique et mystérieuse, ne va pas, asservie à jamais au spectre où tu avortes, huée de seuil en seuil et de porte en porte. Effigie, le regret, si longtemps, qui marcha dans ta vie, avec ses jours fanés et ses grappes cueillies, et te suivait toujours, pas à pas, en chemin. Pour le mordre au talon et lui lécher la main, le livrier fidèle et la louve méchante s'arrêtent en entendant une flûte qui chante, magicienne aux lèvres pâles de la mort. Et pendant qu'il soupire et qu'il écoute encore, lui qui jadis vivait de ta chair et qui sent en ses membres couler la force de ton sang, peu à peu se transforme en un marbre muet. Et, debout, il écoute en l'écho qui se tait, mystérieusement la flûte qui s'étue, et dont le sortilège enfin le fait statue. Tandis qu'auprès de lui, pris au double métal, semble, consolateur ou bourreau de son mal, l'un mordant le talon, l'autre léchant la main, gronder le chien de bronze et la louve d'airain. Le combat. Si ta galère haute au sable de la grève, l'âge du long voyage ou de la course brève, ses voiles en ailes sur les prés de l'eau, enfonce l'éperon de son dur bec d'oiseau, et crispe aux algues d'or les serres de ses rames, ô voyageur vieilli par l'écume des lames, qui poudra tes cheveux du sel des flots marins, de ton pied nu posé dans l'île au sans chemin. Fouleras-tu les fleurs? Heurteras-tu les pierres? Est-ce le marais morne ou la fontaine claire qui t'attire par son silence de miroir, ou sa chanson qui rit en larmes dans le soir? Iras-tu, pas à pas, avec tes mains prudentes, visiter la maison et rallumer la lampe, et grave, heure par heure, y attendre le jour, ou, tragique, enivré du péril où tu cours, vers la grotte funeste et l'antre monstrueux, dans l'ombre formidable où tu hurles comme eux, bellure divin et fabuleux bourreau, tordre la double corne au front du noir taureau. La lampe, printemps clair, j'ai chanté tes flûtes, grâce automne, j'ai piétri de mon poing la grappe dans la tonne, qu'avril rit à jamais de son rire divin, que septembre, rougi de pampre et de vin, l'âge du tirse qui tremble et de l'autre qui pèse, silencieux s'endorme ou anxieux se taise, derrière les cyprès ou derrière l'écho.
que l'aurore est passée dès que le soir fut beau, et qu'une autre vendange enfle l'amphore neuve, et que les cygnes noirs s'abattent sur le fleuve, d'où s'envolaient jadis, là-bas, les cygnes blancs, que la forêt plus vaste ouvre mes pas plus lents, des sentiers plus étroits et des grottes plus sombres. En marcherai-je moins parmi les douces ombres que la jeunesse en pleurs envoie à mon côté? À la flûte divine où jadis j'ai chanté, je poserai ma lèvre et j'essaierai encore la trille ingénieux et la gamme sonore. Et je veux, sur ma table où les fruits sont amers, pour rendre l'aube morne égale au matin clair, joindre, ouvrage plus gourd de ma main moins agile, à la lampe d'argent une lampe d'argile. Aube, sur le cyprès, le cèdre est sur l'eau noire et verte, laisse, avec la clé d'or la porte entr'ouverte, les cygnes endormis, les pans et les colombes. Écoute, pleur à pleurs, l'or grave qui tombe, qui s'égoutte lente ou s'écoule rapide, gendre du sablier, larme de la clepsydre, et marche doucement sans réveiller l'écho. Laisse les cygnes blancs dormir double sur l'eau, avec leur col neigeux ployé sous l'aile tiède, en silence, et les pans sur les branches du cèdre, et la colombe douce aux pointes des cyprès. Et part, tout est muet encore, mais l'air plus frais de la nuit, peu à peu, frissonne à l'aube proche. Laisse la bêche et le râteau, laisse la pioche, et prends la faux qui lui, aile d'acier clair, et pousse le verrou de la porte de fer, et sort vers l'aube pâle et marche vers l'aurore. Pierre du chemin fera ton pas sonore, et, sous ton manteau noir qui le cache à demi, emporte, loin de l'âtre et du seuil endormi, vers le soleil farouche et vers le jour futur, avec sa crête rouge, ergot sec et bec dur, qui glousse, se rengorge et qui sommeille encore, le grand coq des mailles roux, aux cris de cuivre et d'or. Églogue marine, puisque le poil d'argent point à ma barbe noire, dans l'ombre je m'assieds enfin et je veux boire, à la fontaine fraîche enfin les bleus roseaux, puisque le rouet sourd et les minces fuseaux ne bourdonneront pas sur mon seuil habité, ouvert au crépuscule en face de l'été, et que nul geste doux et nulle main fidèle effeuillera sur mon tombeau l'humble asphodèle, ou le lierre noir dont s'enlace le cipe, puisqu'aucun doigt de femme au trou de ma tunique ne recoudra le fil habile et diligent avec les ciseaux d'or ou l'aiguille d'argent, et puisque pour la nuit ma lampe sera vide, le sablier muet et sèche la clepsydre, je veux m'asseoir dans l'ombre en face de la mer et suspendre à l'autel, hélas, le glaive clair dont, jadis, j'ai conduit, autant sous la cuirasse, que sangle au torse nu le dur cuir qui le lasse. Pasteur ensanglanté, le troupeau des vivants. J'ai connu le cri clair des victoires au vent, qui, la semelle rouge et les ailes farouches, soufflaient au clairon d'or l'enflure de leur bouche,
et dont le pied pesait aux paupières fermées. Hélas, du vin tumulte et des fuites d'armées, des bannières gonflant leurs plis sur le ciel noir, des réveils à l'aurore et des haltes au soir, de l'orgueil des vaillants et de la peur des lâches, et des faisceaux haussant le profil de la hache. Je suis venu m'asseoir auprès de la fontaine, tout j'entends résonner dans les blés de la plaine, la flûte de bois peint des fourneaux, et vers la grève qui là-bas se courbe, de la mer, gronder dans le ciel rose où s'argente la lune, le conque des tritons accroupis sur la dune. Âme, j'entends ta plainte, écoute aussi la mienne. Vois, j'ai reçu des mains de la tritonienne la flûte merveilleuse et le tierce enchanté. La grappe de l'automne et les roses d'été ont mélangé leur phare au bistre de ma joue. Le pampre rouge et vert mes cornes se nouent. Le désir du baiser fit ma bouche lipue. En moi le Dieu qui rit devient un bouc qui pue, et ma bouche s'ébrèche et mon rire s'édente. L'abeille qui bourdonne en la ruche vivante. Si j'approche, me pique à son aiguillon d'or. La poursuite m'essouffle et la halte m'endort. Le lierre m'entrave et la branche m'écarte. L'arc se rompt dans ma main sans que la flèche parte. Et le tir se brandit, se brise à mon poing las. L'écho qui m'appelait ricane sur mes pas. La dryade s'échappe et la nymphe s'esquive. Le ruisseau vif me raille au rire de l'eau vive. Et les oiseaux moqueurs se posent sur mes cornes. Et ma flûte s'enrouille siffle des airs mornes. Car ses trous sont bouchés et sa tige se fend. Mes deux mains, à tâtons, ne prennent que le vent. Presque aveugle, mes bras, hélas, ne sont plus faits pour étreindre la nymphe au creux des roseaux frais, dormant dans l'eau qui passe ou nu au soleil tiède. L'âge vient, le soir tombe et je m'assieds. Je cède, mon tir c'est plus ardent et ma flûte est plus gaie. Laisse-moi la suspendre en l'ombre, fatiguée, près de ton glaive tort qui reste dans la gaine. Laisse-moi boire l'eau de ta douce fontaine, et marchons vers la mer, où les tritons divins, qui n'ont jamais connu les viandes et les vins, sur la grève où j'ai mis le flot intarissable, gonflent leur conque d'or ou dorment sur le sable. Âme à la barbe grise et toi, faune aux poils gris, pourquoi donc troublez-vous mon sommeil? Ai-je pris une grappe à ta vigne, un fruit à ton verger? Pourquoi de son repos venez-vous déranger le vieux triton qui dort et que l'âge ankylose, couché près de la mer parmi le sable rose? Laissez-moi, d'autres sont, hélas, ce que nous fûmes, torse nu imbriqué d'écailles et d'écume, bras musculeux au sang hors de l'eau qui déferle, la branche de corail, la goutte de perle. Jeune comme eux, parmi les grands flots forcenés, j'ai cabré le seau vif des dauphins talonnés, et des algues j'ai fait de longs fouets et des reines, et sur la lame j'ai poursuivi les sirènes, émergeant à mi-cœur, poissonneuse et nue. Mais la vieille a souci pour elle est venue.
sournoise, qu'elle guette, ou brusque, qu'elle assaille. Le sourire se clôt et la croupe s'écaille. La blanchisseur se hale aux morsures du vent. L'écume aux cheveux roumels des cheveux blancs. Tout meurt. L'homme chancelle et gît. Le dieu trébuche. L'heure, abeille qui sort, rentre guêpe à la ruche. Le satyre s'endort et le triton s'accoude. Sur le sable, sa main soutient sa tête lourde. Une même marée et un même reflux emporte ceux qui sont vers ceux qui ne sont plus. Et le même destin qu'ils subissent, délie, le Dieu qui l'a créé de l'homme qui l'oublie. Le rire en pleurs sanglote et la voix se lamente. Mais la sirène morte est la vague vivante qui se gonfle en poitrine et s'échevèle en crin. Et d'autres reverront les prestiges marins. Car maintenant j'écoute encore sur le rivage sa voix âpre et stridente en les houles du large, venir avec le vent et les parfums du soir. Et pour ne plus l'entendre, en mon vieux désespoir, qui m'a fixé perclus sur la grève déserte, dans ma conque au colletin de nacre rose et verte, je souffle éperdument pour étourdir en moi l'intérieur écho de l'éternelle voix. Sentence. Écoute, sur le seuil qu'un jour fera décombre, ceux qui viennent de l'aube et qui parlent dans l'ombre, car ils savent la haute et la vie est en eux. Le tierce sans le pampre est un bâton noué, la mascaphonerie de sa bouche tordue, le rire sans écho d'une voix qui s'y tue et survit tristement au visage esquivé. Et plus à peu, de ses larmes lavées, la joue et le menton que le cinabre farde. Les yeux sont trop ouverts par où nul ne regarde. Le fond disparu laisse un bouc maladroit qui l'imite à son tour en se levant tout droit. Les nymphes à jamais pleurent dans les fontaines. Le marbre se fait socle et le porphyre gaine. Pour le buste de rang qui jadis fut de chair, une crinière à chaque vague de la mer se gonfle, se hérisse et s'achève en écume. Toute torche se meurt en un tison qui fume. La lyre qui se rompt porte du tombeau redevient les deux cornes torses d'un taureau. De l'armure brisée on forge une charrue, et l'amour et la mort font toute beauté nue. L'aube qui monte au jour redescend vers la nuit. L'écho le moins lointain n'est que l'ombre d'un bruit. Tu es pour un instant celui qui peut m'entendre, et tout, à qui le pèse, a le poids de sa cendre. Espoir, va, quelle que soit l'eau ta bouche s'abreuve, onde verte du lac au flot jaune du fleuve. Pour ta soif du matin, pour ta soif du soir, vas-y toujours, enfant audacieux, l'espoir. Car la fortune songe en tes yeux d'ambre et d'or, le bonheur, dans la grotte fraîche où l'ombre dort, prend volontiers, selon le désir qui l'assaille, tour à tour la figure indolente ou la taille d'une femme couchée ou d'un homme debout. La tristesse aux yeux creux et la joie aux yeux doux, pleure d'être joyeuse ou sourit d'être triste. L'instant s'esquive et part, pleure, nargue et résiste.
Saisis-leur aux cheveux à l'instant la nuque, du roseau qui se naît d'une double flûte. Les fruits sont mûrs au bout des branches qui se tordent, et l'antre furieux qui bâille semble mordre, peut-être cachant lui la fontaine et le cou. L'ombre de la colombe à terre est un corbeau, celle du cygne blanc figure un cygne noir, la fêlure qui raie un cristal de miroir, et ride à qui s'y voit, et plaît à qui s'y penche. Mais de la nuit d'airain surgit l'aurore blanche. Espère, le bonheur fin de n'être pas lui. Hier qui pleurait encore va sourire aujourd'hui. Et sur le piédestal du tombeau taciturne, une rose renaît à la fente de l'urne. Les pins chantent, arbre par arbre, et tous ensemble. C'est toute une forêt qui sanglote et qui tremble, tragique, car le vent, ici, vient de la mer. Sa douceur est terrible et garde un goût amer, et d'endormir nos soirs, il se souvient encore d'être né du sursaut d'une farouche aurore, dans l'écume qui bave et la houle et l'embrun. Sous les hauts pins roux qui chantent, un à un, qui grondent en unissant des cimes en cimes, le refrain éternel de leur flot unanime, le bonheur qui s'endort et qui ferme les yeux, croit entendre, en un rêve encore soucieux, la rancune ancienne et la rauque colère, coupe l'orgne qui hurle et se guette et se flaire, passer dans sa mémoire et mordre son sommeil. Et la joie, au sommet des grands arbres vermeils, que le soir fait de pourpre et que l'heure ensanglante ressemble à la colombe harmonieuse et lente, et dont le chant roucoule et se perd et s'éteint, dans la rouge rumeur que murmurent les pins. Les ombres des heures. Viens, la douceur de vivre éclot dans nos pensées, et les ombres avec les heures sont passées, une à une, portant leurs mains, une à une, l'argent clair de la coupe et l'argile de l'urne, avec des palmes d'or, avec des grappes d'ambre, et celle-ci traînant, qui résiste et se cambre par les cornes, un grand bouc noir barbu de roux, qui mord un bouquet vert de ciguilles de houx. Et celle-là passant le long de la colline, et près du lac, parmi le cortège des cygnes. Et celle qui riait, celle qui pleurait, et celle qui semblait sortir de la forêt, et l'autre qui semblait s'en aller vers la mer. Et toutes, tour à tour, sur l'orient plus clair, avec la coupe, avec le bouc et avec l'urne, les palmes et les grappes, et une à une, disparaissaient, laissant, lente dans nos pensées, les sourires en passant de leur bouche lassée. L'amour mordu, l'amour silencieux plus haut que les roses, qui, grimpantes autour du socle, sont écloses, ivres de clair soleil ou tendres ou farouches, mystérieusement belles comme des bouches,
qui s'empourpre et qui embaume et qui saigne. Mais, tout en écoutant chanter l'onde aux fontaines, l'amour, debout au blanc marbre de sa statue, svelte parmi les fleurs où elle est toute nue, pose son doigt d'enfant sur ses lèvres de femme. La colombe gémit, le paon roux, un cerf brame, l'automne effeuille en or le bosquet qui fut vert, le vent pleure, le jet d'eau gèle, c'est l'hiver. La rose s'est fanée, le marbre divin, des guirlandes et des fleurs qui le liaient en vain, anxieux au vent froid où sa beauté se gerce, sous les pluies indolentes où la cruelle averse, sans le lierre velu qui monte au piédestal. Sinueux et dardant ses langues de métal, serpents multipliés dont les nœuds l'étreindront, enlacer sa cheville et le mordre au talon. L'augure, j'annonce à ton destin ces heures par la bouche, de la flûte légère et du clairon farouche, que le laurier se tresse en couronne d'airain, que la gorgone en pleurs gonfle à ton gorgerin, son rire d'épouvante avec sa chevelure, de serpent vert taillé dans l'émeraude dure, que l'une de tes mains, à ta droite, balance, d'un geste lent la fleur guerrière de la lance, ta sandale chausse à ton pied meurtrier la semelle de cuir du jeune chevrier qui garde ses troupeaux et souffle dans sa flûte, car la sagesse est d'être simple et d'être auguste, altière dans l'aurore et douce dans le soir, et de répandre l'eau limpide ou le sang noir, et de joindre la bure fruste au clair métal et le glaive tragique au bâton pastoral, et de mêler, sur le chemin des destinées, dans la poudre du temps où pleuvent les années, et sous le fouet qui cingle et la lance qui perce, rouge sous le soleil ou gris sous l'averse, guerrière qui les hâte ou berger qui les suit, aux croupes des chevaux en fuite vers la nuit, le long piétinement, au loin multiplié, des dolentes brebis, des boucs et des béliers. L'exilé. On a banni mon corps et je bannis ma cendre. La marche se décèle où mon pas va descendre, vers le jardin en fleurs que je ne verrai plus. La route blanche entre les blés et les talus montre mon sort errant, le poteau et la borne. Le carrefour s'étoile à l'horizon plus morne. La rivière me pleure au vent de ses roseaux. L'étang bleu me regarde au miroir de ses eaux, et l'espalier me tend les bras et me regarde, aussi de ses fruits mûrs et que l'automne farde. L'arbre se penche, hélas, et me touche la main, pour m'offrir tristement le bâton du chemin, et la besace bâille et la gourde sanglote. La sandale m'étreint déjà, de manteau flotte, tous les vents épars de l'aurore et du soir. La mousse vient au banc où j'aimais à m'asseoir. Le loquet est rétif et la porte est méchante. La colombe s'envole et le coq jaune chante. Et, dans le bassin clair de la fontaine en pleurs, j'ai jeté la clé d'or et les dernières fleurs. Et, vers le pays sombre où s'en va toute chose, j'emporte pour qu'un jour, à jamais, y repose ma cendre. Fleur de l'ombre et fruit du noir été, l'urne d'argile brune où le lierre est sculpté.
la fronde. La maison reste blanche entre ses noirs lauriers. La pêche gonfle encore sa gorge aux espaliers. Et la grappe mûrit parmi les pampres verts. Et le soleil couchant par les volets ouverts jaunit le mur de stuc et le pavé de briques. L'assiette d'étain clair près de la lampe unique est vide, hélas, et l'huile n'a jamais étarie. Et sur la table nue, aucune rêverie, ni songe souriant ou fatigue amoureuse, n'accoudera à son geste las, ni ténébreuse, et douce par le doux regret d'avoir vécu l'ombre aux chers yeux fermés de celle que tu fus, enfant, ne reviendra hanter la maison vide. Car tu es morte, toi, de ne plus vouloir vivre, et tes mains en partant, un soir, ont emporté la coupe pour y boire avec l'eau du l'été. L'oubli cruel et long, et tu as pris, au sage, le bol pour payer le funèbre passage. Et pour que la nuit morne et pour que l'ombre noire soit douce à ta pensée, douce à ta mémoire, tu portes lentement dans les rêves sans aube ta plus chère colombe et ta plus belle rose. Médaille, la plus belle n'a pas, car vous êtes plus belle. Ce visage charmant comme mon labeur cisèle, sur la médaille ronde où mes mains ont gravé ce que j'ai vu de vous après l'avoir rêvé. Le profil à jamais de votre haute grâce, les guirlandes flexibles autour de vous enlacent sa fleur épanouie, sa fleur entr'ouverte. On dirait qu'une source claire vous reflète son miroir glacé de lune, et l'on peut croire que vous apparaissez divine en votre gloire, parmi le soleil fauve où mon amour vous voit. Car pour l'empreindre au mieux, j'ai frappé par 3 fois, dans un triple métal, votre triple effigie. Or solide, argent dur, bronze, pour que sourit 3 fois dans le métal qui fixe sa beauté, le sourire vivant que vous aurez été. Épitaphe pastorale. Il a conduit jadis sur le chemin qui mène à la prairie en fleurs où chante une fontaine, fraîche entre les joncs verts que reflète son eau, les grands bœufs indolents et le rude taureau qui paissent l'herbe haute et meugle vers le soir. Et, par l'âpre sentier que borde le houx noir, il a guidé, parmi l'odeur des toisons rousses, ces chèvres vives, ces boucs et ces brebis douces, qui bêlaient en marchant, une à une, à la file, patientes comme des âmes qu'on exile. Le fouet et l'aiguillon, la serpe et la charrue, tour à tour, ont durci ses mains pauvres et nues, que rougissait le sang de la grappe pressée. Grave et sobre, au milieu des rustiques pensées, il a vécu son heure, et vieilli solitaire. Son pas est lourd, son dos se courbe vers la terre. Il surveille la meule et visite les ruches, car sa main s'engourdit et son pied las trébuche. Et, le soir, il s'assoit aux portes des potiers. Longuement, il les voit pétrir et manier, l'argile funéraire et cuire l'urne molle. Et bientôt, préparer le bûcher et le bol. Sa
ravir à dormir au flanc creux que façonne la main industrieuse à la glaise, et l'automne fera ramper son lierre au cipe, et l'été d'or fondra l'argile rouge ou cette cendre d'or. Et toi qui passeras à l'ombre des cyprès, arrête-toi, écoute et t'approche tout près, et l'urne s'emplira, sonore à ton oreille, comme d'un bruit lointain de feuilles et d'abeilles. Élégie double. Ami, le hibou pleure où venait la colombe, et ton sang souterrain fleurit sur ta tombe, et mes yeux qui t'ont vu sont las d'avoir pleuré l'inexorable absence où tu t'es retiré, loin de mes bras pieux et de ma bouche triste. Reviens, le doux jardin mystérieux t'invite, et ton pas serait doux à sa mélancolie. Tu viendras, les pieds nus, la face vieillie, peut-être, car la route est longue qui ramène de la rive du Styx à notre humble fontaine, qui pleure goutte à goutte et rit d'avoir pleuré. Ta maison te regarde, ami, j'ai préparé, sur le plateau d'argent, sur le plateau d'ébène, la coupe de cristal et la coupe de frêne, les figues et le vin, le lait et les olives. Et j'ai huilé les gonds de la porte d'une huile qui la ferait s'ouvrir ainsi que pour une ombre. Mais je prendrai la lampe et par l'escalier sombre, nous monterons tous deux en nous tenant la main. Et, dans la chambre vaste où le songe divin t'a ramené des bords du royaume oublieux, nous nous tiendrons debout, face à face, joyeux de l'étrange douceur de rejoindre nos lèvres, voyageurs venus des roseaux de la grève, que ne réveille pas l'aurore ni le vent. Le temps et mes morts, que tu seras vivant, et j'aurai soin, ayant plus d'espoir ni d'attente, de vider le clepsydre et d'éteindre la lampe. Est-ce brûler la lampe, pleurer la clepsydre, car le jardin autour de notre maison vide se fleurira de jeunes fleurs sans que reviennent mes lèvres pour boire encore à la fontaine. Les baisers pour jamais meurent avec les bouches. Laisse la figue mûre, les olives rousses. Hélas, les fruits sont bons aux lèvres qui sont chères, mais j'habite un royaume au-delà de la mer, ténébreuse, et mon corps est cendre sous le marbre. Je suis une ombre, et si mon palan se hasarde, au jardin d'autrefois et dans la maison noire, où tu m'attends du fond de toute ta mémoire, tes chers bras ne pourront étreindre mon fantôme. Tu pleurerais le souvenir de ma chair d'homme, à moins que dans ton âme anxieuse et fidèle, tu m'attendes en rêve à la porte éternelle, me regardant venir à travers la nuit sombre, et que ton pur amour soit digne de mon ombre. Stèle, le temple croule, pierre à pierre, en l'herbe grasse. La colonne s'effrite et la frise s'efface. Et, dans le marbre dur où son choc fut sculpté, le combat qui longtemps, corps à corps, a heurté l'Amazone hardi au centaure barbu, peu à peu, jour à jour, geste à geste, s'est tu, sous l'usure du vent, de la pluie et de l'ombre.
Mais le printemps sourit aux fentes du décombre. L'acanthe voit fleurir la ronce qui la mord. Sur l'épaule du dieu sans tête, droit encore, la colombe se perche et l'abeille se pose. La déesse tombée est au niveau des roses, qui caressent ses joues et fleurissent sa bouche. Que la nymphe marine ou le triton farouche se rouille au revers de la médaille fruste. L'été en chante-t-il moins à toutes les flûtes, des roseaux de l'aurore ou des roseaux du soir? La vie au même lieu, la même, vient s'asseoir, toujours belle et toujours sourit aux mêmes choses. Et l'amour vient cueillir ses ronces et ses roses, sans savoir que la fleur dont s'embaume sa main, et que l'épine qui blesse son pas divin, toutes deux, tour à tour, teintes d'un double sang, sont la chair du passé et la griffe du temps. L'hiver dépose la lanterne et les pieux du voyage, car le plus haut dehors tisse le paysage de l'enchevêtrement des trames de l'averse. Le vent mystérieux au coin du mur converse avec quelqu'un qui gronde et quelqu'un qui sanglote. Et l'hiver aux doigts gourds parle et heurte à la porte, doucement, et voici qu'il entre dans la chambre, t'apportant ses mains de brouillard et de cendre aux voyageurs pour te dire de rester là, loin de la haute d'ombre où s'en irait ton pas, trébuché à l'ornière et buté à la flaque. Avec ses reins de jade et ses boules de lac, en un vase d'onyx où leur bouquet s'unit, le vergis spongieux et le hou racorni. La grotte. Jadis, nous étions 3 faunes dans la forêt. Nos bouches ont mordu les grappes et le lait qui comblent la corbeille et caillent dans la jatte. Nos barbes de poils jaunes et nos clairs yeux d'agate apparaissaient dans l'ombre au détour des sentiers. Et nos dents blanches, aux pommes que vous jetiez, filles, en nous fuyant, riaient de votre fuite. Nous mêlions l'olive à la châtaigne cuite, et le soleil faisait nos cornes toutes d'or, et nos flûtes, parmi les fleurs où elles dorent, éveillaient au matin la fontaine engourdie. Nous rions en regardant la parodie que font de notre allure et de notre maintien les boucs dansant parmi les troupeaux et les chiens qui bêlent à la file et jappent vers la lune. Et les feuilles tombaient des arbres, une à une, où la neige des fleurs embaumait les vergers. Car septembre au pas lourd, avril au pas léger, marche par les chemins de l'an et de la vie. Hélas, les dieux méchants ne sont pas sans envie, et des 3 faunes nés de l'antique forêt, 2 sont morts et tu peux, à travers les cyprès, voir au marbre leur buste au-dessus de la gaine se dresser, côte à côte, auprès de la fontaine. Au socle, on a sculpté des feuilles et des fruits. Ils sont là-bas, au bout du sentier que tu suis, voyageurs, et saluant en passant leur mémoire. Pour moi, j'habite au seuil de cette grotte noire, où j'ai fui la forêt, la plaine et les jardins, le doux soleil, jadis tiède éclair sur mes mains, la prairie et le foin coupé où l'on se couche, silencieux, avec une fleur à la bouche, en regardant passer au ciel bleu les oiseaux. J'ai fui la source vive et j'ai fui les roseaux,
où je coupais jadis mes flûtes merveilleuses. Et de toutes, hélas, de qui les tiges creuses, jasais de ma gaieté en chantant par ma voix, je n'ai gardé que celle-là. Et je m'assois, de l'aube au soir, au seuil de la grotte, et tourné vers ces nuits sépulcrales à mon songe obstiné, j'emplis l'antre, à jamais, de ma plainte éternelle. Et j'écoute chanter sa ténèbre, et je mêle, corbeau noir exilé des divines colombes, l'écho de ma jeunesse aux échos de son ombre. Le passant, c'est bal d'avoir aimé secrètement, non comme les mortels qui parlent dans le vent, qui passent sans voir et qui n'écoutent pas l'écho mystérieux qui répond à leurs pas. Mais attentive et tout en toi silencieuse, la terre épanouie et la mer monstrueuse, les sillons de la houle et les vagues du blé, et l'aurore indécise et le soir étoilé, et le chemin qui fuit le long de l'eau qui passe. La vie en pleurs qui rit et s'endort et que lasse, la changeante saison, le changeant amour, et l'éternel adieu et l'éternel retour. Et ta bouche, jamais souriante, était close, d'avoir été pareille au sang fleuri des roses. Et tu es belle, aux douces mis aux yeux d'espoir, de toute ta douceur à jamais, et d'avoir écouté, lentement, rire dans le bois frais, une flûte d'argent derrière les cyprès. Le grand cheval ailé dormait dans l'ombre bleue. Parfois, il caressait les herbes, desséchées, éparses, et je touchais, lentement, en silence, sa croupe nue avec la pointe de ma lance. Le monstre couché se leva et hennit vers l'Orient, et je l'enfourchai et lui dis « Bien, c'est l'aube déjà et bientôt c'est l'aurore. Je sais le sentier calme et la route sonore, où c'est de l'herbe longue et roule le caillou. Partons, le clair soleil séchera ton poileau. Je sais la grève et les chemins et le bois noir, et la fontaine fraîche où nous boirons le soir, et le palais où dans une auge de sardoine s'amoncelle pour toi l'orge blonde et l'avoine. Et nous sommes partis. Pégase, mais depuis, groupe d'or le matin et bloc d'ombre la nuit, obstiné à jamais devant la haute porte, fermé au pied divin comme ma méduse morte, en face du ventail des reins rudes et de fer, de ma lance d'argent et de mon poing de chair, je tâche d'ébranler les gonds et les verrous, tandis que toi, saignant du poitrail aux genoux, t'acharnes du sabot à rompre le bâton, et de l'aube à la nuit, furieux, dans le vent, agite, tour à tour, sombre embrasé, les plumes d'ombre et d'or de tes ailes brisées.